Os dda. Mae mamau lleol a gysylltodd â'r prif weinidog i geisio achub addysg gweithrin yn y sir, bellach yn gweld llygedyn obaith i'w hymgyrch. Trosglwyddyd llythyr mamau Llanrwst gan Margaret Thatcher i'r swyddfa Gymreig, sy'n dweud mae ysgrifennydd gwladol Cymru fydd ar gael olaf ar y mater. Bod Cyngor Gwynedd wedi cytuno i ddileu addysg gweithrin i blant 3 mlwydd oed, mae'n rhaid i'r awdurdod danfon manylion llawn am y cynllun i'r swyddfa Gymreig. Ac, os ceir mwy na 10 o bobl i'w wrthwynebu a fewn y cyfnod ymgynghori o ddeifis, bydd rhaid i'r ysgrifennydd gwladol ail edrych ar y penderfyniad. Dywedodd Mrs Carol Roberts a Mrs Wena Owen, 2 o'r mamau sydd am gadw y ddarpariaeth feithrin yn ysgol Babanod Llanrwst, bod nhw'n groesawu'r newydd yma. Cafodd y llu awyr ei beirniadu am barhau i hedfan yn isel dros Dyffryn Conwy wrthnos hon, bod ei hymerferiadau wedi dod i ben yn swyddogol yr wythnos dwytha. Yn ôl y llu awyr, eith bwyd ymlaen ar hedfan oherwydd bod y tywydd braf presennol yn rhoi cyfle iddyn nhw wneud yn iawn am yr amser a gollwyd yn ystod y misoedd dwytha. Ond dywedodd Elfed Williams o Undeb Cenedlaethol yr Ymweithwyr ei fod wedi derbyn nifer o gwynion gan ffermwyr y Dyffryn wrthnos hon, sy'n methu'n lan a deall pam fod rhaid i'r awyr enau hedfan mor isel. Ac yn ôl Roger Lygrof sy'n byw ym Metws o Coed, roedd hi'n wirion bod y ffasiwn ymarferiadau yn dal i fynd ymlaen, ar adeg o feithrin cysylltiadau newydd â dwyrain Ewrop. Mae ffrau ynglyn â darparu te Cymreig traddodiadol wedi codi ben ym Metws o Coed. Ers y Pasg bydd perchenog gwesty Mount Pleasant ym Metws o Coed, Debra Valentine, yn paratoi te Cymreig yn y prynhawn ar wyliau banc ac ar y Sul. Ond mae'r Cyngor Cymuned Lleol wedi cwyno am y datblygiad, gan ddweud nad ydy'r gwesty wedi cael caniatad cynllunio yn neud y ffasiwn beth. Dywedodd y clerc, Mrs Phyllis Roberts, mae ymateb i gwynion gan y cyhoedd oedd y cyngor. Gan mae'r teimlad cyffredinol oedd y byddai esiampl Mount Pleasant yn agor y drws i fusnesau eraill i anwybyddu ar rheolau cynllunio. Ond dywedodd Mrs Valentine bod hi wedi cael gwybod gan y Parc Cenedlaethol nad oedd angen caniatad cynllunio arni. Bydd sŵn addoli yn ateinio eto yn eglwys Llangelynin cyn bo hir, bod yr eglwys wedi datgysegrus rhai misoedd bellach. Mae cyngedd cyrfyddol wedi drefnu yn yr eglwys ar ddiwedd y mis gyda'r gantores Myfanwy Roberts. A'r gobaith ydy y bydd y noson yn gyfrwng i ddod ar gynulleidfa sydd rwan yn addoli yng Nghaerhun yn ôl at ei gilydd unwaith eto. Dywedodd Mrs Patricia Gillan, un o'r trefnwyr, mae'r syniad oedd dod â gynnig creadigol yn ôl i'r eglwys, gan ei bod hi'n dal i obeithio o gellid adfer gwasanaethau cyrfyddol yno rhyw ddydd. Yn y cyfamser, bydd yr arian a godir o'r noson yn mynd tuag at diogelu'r adeilad ei hun. Ac yn olaf, mae cyfle newydd i archebu amlenni arbennig a gyhoeddwyd i ddathlu ail agor tŷ mawr Wybyn 2 flynedd yn ôl. Gyhoeddwyd yr amlenni gan swyddfa'r post ar Ddwy'r Gwyl Dewi 1988 i gydfynd â chwblhau'r gwaith o adfer man gennu'r esgob William Morgan. Rwan mae'r ymddiriedolaeth genedlaethol yn cynnig ail cyfle i'r cyhoedd brynu'r hyn sy'n weddill o'r amlenni dwyieithog, sy'n cynnwys stamp William Morgan a llun o dŷ mawr. Dywedodd Iola Wyn Jones sy'n gyfalu am yr adeilad bod cryn dipyn o'r amlenni wedi gwerthu 2 flynedd yn ôl, a'i bod yn dda gweld y cyhoedd yn cael cyfle eto i'w prynu. A dyna'r newyddion ymheno. Mae naws yr hen Ddyffryn Conwy wedi ymgorffori mi mewn englyn gan Trefor Selway. Un o'r rhai sy'n mhell ar ôl wydd i'r oes frysiog gyfalafol, ac yw ffyrdd galluog ffôl rhy hen a rhy wahanol. Mae gan Trefor Sel wrth gwrs weithdy saer, fel ydych chi'n gwybod, yn Sbyty Ifan. Ond mae yna griw o bobl ifanc yn Llanrwst sy'n benderfynol o gadw'r hen naws. A un ohonyn nhw di Sian Jones, neu Sian Timor, fel byddan ni'n abod hi. Agorodd siop wlan yn Llanrwst heb fod amser maith yn ôl. Marchnad Llanrwst yng nghanol harddwch gwledig Dyffryn Conwy. Yr hyn sy'n taro'r ymwelwyr pan maen nhw'n dod i'r dre yma ydy'r ffaith fod yna fwrlwm a brwdfrydedd ymysg ni'r siopwyr. Efallai mae un o'r rhesymau am hynny ydy'r ffaith fod yna gymaint o bobl ifanc lleol wedi sefydlu busnesau hunan yma a hynny'n llwyddiannus. Dewch efo fi i siopa ac i gwrdd rhai o'r rhai mentrus yn ein plith. Rwan da ni siop bus a bawd yn stryd Dimbach. A dwi'n abod gwawr ers blynyddoedd lawer ac yn ffrindiau yn dydan gwawr. Lle fys di cyn dod i fan hyn?
Wel, ar ôl mi orffen coleg, ar ôl mi wneud cwrs ysgrifenydau, sef i weithio mewn gwahanol swyddfeydd yng Nghaerdydd a Caernarfon ac yn ola ym Mangor. Wel, mi ro'n i eisiau dod yn ôl i Dyffryn Conwy i fyw, ond i wedi penderfynu hynny pan gychwynnes i weithio, ond yna ddim gwaith yma, a wedyn mi benderfynnes i, os o'n i am ddod yn ôl, bod rhaid i mi gychwyn y busnes yn hun. A pam dewis Llanrwst, wyt ti'n meddwl? Llanrwst i'n rhe enedigol i, yma dwi wedi cael y magu a wedi tyfu fyny, a dyna ddim dewis arall i mi yng Ngogledd Cymru, ond dod yn ôl yma. Da ni rwan di cyrraedd siop y modurwr yn stryd Dimbach, Llanrwst. Ac yma, mae gennym ni Myrfyn. Helo, Myrfyn. Helo, sut ydych chi? Iawn, diolch yn fawr. Fiach chi'n gweithio fo'r bwrdwr am 10 mlynedd, ni'n clywed? Do, jyst iawn i 10 mlynedd, do. A be nath i chi Wel, hogia bro yn dweud na, do'na'r un siop fel yn di bod yn Llanrwst o blaen. Ac meddwl, wel, ia, ein bryd yn o galin. So, ddos iawn yma iddyn nhw. A pam felly nathach chi ddewis Llanrwst fel canolfan yn hytrach gan eich bod chi'n byw yn nes i Bai Colwyn? Wel, mae yna lot o'r siopa yma yn Colwyn Be a Llandudno, wedyn yn gweld un llawer o boint agor un o fanno, a dweud gwir. Rwan, da ni wedi cyrraedd asiant deithio Just Travel. A'r perchenog yma di Susan Rowlands. Susan, ac o feddwl nad wyt ti mond yn 22 oed, wyt ti'n eitha ifanc yn dweud ti fod yn berchen ar ffasiwn fusnes? Ynddo. Just cyfle di dod ar yr adag yna, ac o'n i'n meddwl fy rhaid i fi gymryd o, so ni'n gael y cyfle eto, ynddo. Ti ddim meddwl ehangu i Llandudno yn yr ola felly? Na, dwi'n meddwl, mae yna ddigon yna, a mae yna cwmnioedd mwy lle, wedyn mae well i ni aros yn lleol a roed gwasanaeth lleol i bobl lleol lle. Ti'n dod ti ddiniol? Rhaid as yw ti, Sian? Iawn, diolch. Ti'n brysur? O, gan i'n neud bore yma. Oes. Ti di perchenog siop blas ar fwyd, Llanrwst yma, de? O. Hoglad mendigedig yma, sgai ddeud. Ys faint o ti yma bore yma? Wel, dyna di'r ogla. Paratoi bwydydd ffres o tua 5 o gloch bore yma ar gyfer y siop, ar gyfer y ffenast. A mae dipyn o waith cyn agor y siop am 9. Ti di bod yn gweithio yn Llundain am gyfnod go hir, yn do? Do. Rhedeg complex arloniant yng Ngogledd Llundain oedd yn waith olau dros y 4-5 mlynedd ola. Be ar y ddaear nath i ti ddod i dre yma, dwa? Tynnu ag atra. Teimlo hefyd bod angen i mi ddod nôl. O'n i yn teimlo bod Llundain yn le ddim o'r iach i fyw nhw. A hefyd, o'n i'n disgwyl plentyn, ddim yn bersonol, ond mi o'n i'n disgwyl plentyn fatha teulu. Teimlo bod angen mawr ddod o fo, neu hi, yn ôl i Gymru, a bod gennau gyfrifoldeb i ddwy'n y person hwnnw i fyny fatha Cymro Cymraeg. Dyna oedd un o'r pethau bwysica i ddod o fi nôl yma. Dyma ni wedi cyrraedd siop siwgr a speis. Rhian, ers faint da chi wedi sefydlu yma? Da ni wedi sefydlu ers bron i flwyddyn a hanner bellach. A sut da chi'n bydio'r busnes? Wel, mae'r busnes yn llwyddiant iawn yma yn Llanrwst. Iona, be yn union ydych chi'n ei gynhyrchu yma? Yn y siop, da ni yn prynu'r barau mewn a da ni'n cynhyrchu cacennau bach o bob math yma. Ond da ni wedi arbenigo ar gynhyrchu melythwyd i gwestai a bethau felly. Rhian, sgwni pam nath chi benderfynu sefydlu busnes yn Llanrwst yn hytrach na wrach Llandudno? Wel, drwy ddamwain wir, bwriad oedd cael man yn Llandudno, ond drwy ryw lwc ddaethon ni ar draws y siop bechan yma a symud i mewn, a da ni wedi bod yn ffodus iawn o ddod yma. Da ni wedi cael croeso mawr iawn yn Llanrwst, a tair yna ni wedi setlo mawr yn iawn yma. Wel, sy'n fai Geraint. Da ni wan yn dy siop dir enw siop ger, neu siop ger. Be di fod? Wel, bach ar ddau gweithio. Ia. Dyda wrthon ni be'n union wyt ti'n ei werthu yma? Fras darnau ymwethyddol o nytia boltia i ddarna mwy fel clutches, bearings, olew, dibyllau drolig ac yn y blaen. Wyt ti'n falch dy fod ti wedi sefydlu busnes yn Llanrwst? Ynddo. Os dweud bod yn uchelgais gennau i roi rhywbeth yn ôl i'r dref, ac dwi'n falch bod wedi dechrau allu. Wel, dyna chi wedi cael cipolwg ar ei o siopa tref Llanrwst. Dydy o'n braf gweld pobl ifanc yn llwyddo. Da ni'n gobeithio na fydd brwdfrydedd heintus y bobl ifanc yna'n cael ei lethu gan y dreth newydd sy'n poeni gymaint ar gynifer ohona ni, sef Treth y Pen. Rwan yma'n hyn mae cyn-faer Aberconwy efo fi Rhys Hughes. Sgwni be di farn o? Mae hi'n yn dreth anhed a danfwysol i ddechrau,
A nad oes ddim cysylltiad ar dallu dalu. Mae rhaid i chi dalu am yr miliwnydd a chi a fi'n tawyr un faint. Mae hwnna'n wedi cynhenid. Mae yna elfen arall, dwi'n meddwl, yn yn sefyllfa arbennig ni, mi rydyn ni'n rhwym a Llandudno, sydd yn dred liwiau wedi chodi hynny tiwrostiaeth i'w i bara meny'n he, a dam hynny mae'r cyngor yn dorfod darparu canolfan adloniant, canolfan gynhadledd, theatr, werth miloedd o bunnau o flodau a dyna blaen, a mae'r rhan sylweddol o'r Trefor Pen yn mynd i hynny, sydd yn fantes yn y byd i bobl sy'n byw yn y dyffryn nad ydyn nhw ddim fawr o ddiddordeb mewn twristiaeth yr rhan fwyaf nhw. Mae'n anhedwch cynhenid. Diolch yn fawr iawn i chi. Rwan dyma gynghorydd presennol yn Aberconwy, sef Dafydd Williams. Swn i wedi barn Dafydd. Wel, mae'r hys wedi rhoi marn yna i bob pwrpas. Wrach na wedi dangos y gwahaniaeth rhwng ardaloedd bach ac ardaloedd mawr y ma'r dreth newydd yma. Roedd na gwyno yn bod cynt fod ardaloedd bychain pell yn cael chydig iawn o elw wrth y trethu a'r ardaloedd mawr yn cael mwy. Ond na rhyw faint o sylwedd yn y peth gan ma o'r trefydd mawr oedd yr arian yn dod. O dan y dreth newydd yma, pan mae treth busnes i gyd yn mynd i Lundan a rhyw gymaint yn dod yn ôl, mae'r peth yn mynd mwy amlwg a lawar. Da chi'n talu'r ei faint, ond da chi'n cael yr ei faint. Diolch yn fawr iawn, Dafydd. Rwan dyma fi'n mynd at ffarmwr. Tydi'n rhaid mae rhywun bron a dweud ffarmwr cefnog bob amser. Tudur Hughes ydy hwn sydd yn ysgrifennydd yr NFU yn y Dyffryn. Wel, ia, poeni da ni hefyd dros amaethwyr y Dyffryn Conwy yn arbennig amaethwyr flo wledig. Da ni'n sylweddoli bod y dres yma yn gwbl anheg mewn llawer o gyfeiriadau. Perthynas a thwristiaeth. A ni gofio mae ffermydd teuluol sydd gynnon ni. A mae syfiaeth yn asgwrn cefn ardal wledig. Mae gynna i enghraifft o amaethwyr yn talu i fyny i 100 bellach o dres. Lle maen nhw cynt, dim ond yn talu ar dres y tŷ. Ac yn y cwbl i gyd yn dod o elw y ffarm yna. Ac mae o'n creu gripyn o bryder yna. A ni'n gofio mewn llawer o berthynas, mae dyma ydi dyfodol y Dyffryn ydi amaethyddiaeth o. Wel, sy'n neb yn swnio'n hapus iawn. Rwan ta, dwi'n yn gwybod faint fydd pethau fel hyn yn boeni ar bobl sydd yn gweithio lawr yn y glannau. Dyma chi un ohonyn nhw fan hyn. Prifathro yn y Dyffryn ydy John Hughes Jones yn Llandudno i ddweud y gwir, ond sydd yma heno oherwydd i gysylltiad â chwmni drama arbennig. Be di'ch cysylltiad chi, neu be da chi am ddeitha ni am y cwmni yma, John? Wel, cwmni Glan Conwy mi sefydlwyd o 10 mlynedd yn ôl ar gyfer gwyl drama'r Pentan, sef gwyl papur bro sy'n mynd ers 10 mlynedd. Mae'r cwmni hyn wedi bod reit llwyddiannus hyd a lled Gymru. A da ni ffodus iawn, mae gennym ni aelodau o'r cwmni, un sydd wedi cyfansoddi drama ar yn cyfar ni, un arall sydd wedi cyfieithu drama i ni, ac ar y cyfan da ni'n griw sy'n wedi gwneud yn hawdd iawn efo'n gilydd de. Be di'ch cyfraniad arbennig chi? Wel, mae gennym ni 2 grefftwr yn perthyn i'r cwmni. Gareth Owen sydd wedi gwneud enw iddo fo hun fel un sy'n cynllunio setiau yn y blaen, ac Alun Williams sydd yn adeiladu setiau, a dwi'n ar i'w berwi te a felly dyn nhw. Na, neu dipyn mwy na hynny, dwi'n gwybod. O rwan, mi da ni'n mynd i gael gweld rhan o y ddrama yma. Mae cwmni Glan Conwy wedi perfformio mewn gwyliau, ac yn cymryd rhan mae yna 3 sydd yn aelodau o'r cwmni, y cyfarwyddwr ei hun, Hefin Jones, ac yna Gwen Humphreys ac Elvis Roberts. Cot, dymi, powdwr, pampas. 1 plentyn. Hyd yn hyn. Pram, 850. Dwi bron yn barod cariad, ac am o Sian wedi picio allan ynddo, nyrs oedd yn edrych ar ôl babi nes eith hi'n ôl, iawn? Iawn, cariad. Cofiwch fi at modryb. Nai. A na i biciad i fewn i fedach di'r babi'n iawn. Bobl anwyl na ge well ti bidio. Mae'n cysgu rwan, ti'n gweld, ac os ei dyn ac os ati, ti siŵr ei deffryn, dwyt? Iawn, cariad. Cofio bwyta dy ginio? Dydy o'n sy'n awr sy'n chydig bach yn hyn yn dydy. Wedyn, sy'n ddau na chi'n cael bwyta cinio fo'ch gilydd yn besach? Maen nhw'n tyfu fyny yn ddigon handi wydost. Jack, ti'n yn caru dy blentyn o gwbl na'n gwyd? O, cariad. O, ti'n hanner mor glen efo i dwi? O, dwi'n cael nagos ati gyda chi. Sydd fedrai? A deud y gwir, dwi'n cael nagos yta chi, chwaith. O, Jack!
O, Signor, mae hi bron yn 1:00, Signora. Ydy wir, mae hi bron 1:00. A da chi'n gwybod bod modri wastad bron llwgu? Totlol fyddain am 5 munud y bydda. Jack, wyt ti wedi ffonio'r plymer a gael dy bacon yn y gegin na? Do, hanner awr yn ôl. Ac o'n nhw'n deud bys nhw'n gyrru rhywun yma'n syth. Wel, bron. Bron? Ie, da chi'n gwybod mae plymers yn debyg i. Signor, mae hi yn 1:00, Signor. Mae hi yn 1:00 a mae modri wastad ar amser. Totlol pa gafwrio ni. A chofia, pai ti am dyn agos at y babi. Iawn, Ceriad. Ta-ta. Dwi'n hollol ddibenadwy. Dwi'n gwybod, Cariad. Dyna pan nes i dy briodi di'n de. Ta-ta. Ginette. Mae Signor y Gran. Chofia, sians i edrych ar ôl y babi nes eith nyrs yn ôl. Ffonia fi, os eith wbeth o'i le efo babi'n gneu. Iawn, Ceriad. Ti'n gwybod o'r rhi ffôn? Ydw, Ceriad. Be di o? Yr un ag arfer. Signor, sa'n well i chi ffonio'r hen y blymer na hefyd, achos mae'r hen y beipen yn y gegin yn berig ofnadwy, a dwi'n gafo sefyll yn glos ofnadwy at i hi wneud yn waith, Signor. Fan drachwch chi am y rhif ffôn. A, Jack, ffonio di'r plymer, sgofia. Iawn, Ceriad. Ta-ta. Ta-ta, Jack. Ginetta. Signor y Grant. Ginetta. Signor Grant. Ginetta. Signor. Rwan. Ffôn, Signor. O gwmni drama llwyddiannus i gor merched llwyddiannus fel y bydden nhw ddangos i ni yng Ngwyl Cilarni ym mis Mai. Maen nhw'n cael eu harwain gan ferch sy'n weithgar iawn yn y Dyffryn Acw Maureen Hughes. A rwan dyma i chi gor merched Carmel. Sy'n gwneud i'r enau gloni a newid oes
Croeso nôl. Na, dydy'r ardal ddim yn brin o dalent. Ac mae mudiad y ffermwyr ifanc yn bwysig iawn yn hyrwyddo'r talent hwnnw. A da ni gyd yn gwybod am gyfraniad Clwb Ffermwyr Ifanc Llanrwst di hynny. A dyma nhw i chi yn cyflwyno eu can actol am bobl y cyfryngau. Wel, o leia, dyma sut ma'n nhw'n ei gweld nhw. Fi di gwestai y rhaglen yma. Fi mach yn Cynardwch. Gweithio ydy byd cyfryngau o riau a coriau o mae'n caled sydd yn pwyso arno ni bob dydd. Mae ei gyd mor llethol, dim ond bobl dethol, fatha ni sy'n gallu dwy'n y baich. Clodyn moreti a deg a chyrraedd gwaith am hanner, yn y studio dweud wrth bob ac yna mynd am banner. Dwy o'r bach am ginio yna darllen y babura, i'r adwedd efo rhet, heidredig, teimlo'n gret, gorffen bwyn am megwr blwch ac yna ymer blaen tan ddaian. La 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 la. Dwi'n meddwl bod y cyfryngau rip-off. Stach chi'n byw mewn pentre bychan, I fyny mewn rhyw gwm. Dim ond yn nabod eich milltir swar, mae'ch bywyd bach mor llwm. Mae gen i'ch angen rhywbeth I wneud eich byd yn llawn. Does bob dydd o ddinas fydd yn gwneud pob peth
garddi Gymru fach i'r dyfodol ydym ni. Arddangosfa o grefftwaith Ann Williams o Drefryw sydd gynnon ni fan hyn, a da chi'n iawn, wya ydyn nhw. Os gwn i os cynnwys peth o'r rhain wedi mynd i wneud beth mae merch bach Magwan, rheolwr llawr ni, Llunos Angharad yn ei alw'n wya motobeic, ydych chi'n byd i heini? Wya di sgramblo. Dim bynnag, fel o'n i'n dweud, mae o'n rhyfeddol yn ardderchog. Beth ar eich symbolic? Lle ddech chi ddechrau ar y gwaith yma, Ann? Wel, cystadleuaeth i Merched y Wawr oedd i Llanelwedd ar y themau cadw dafraid erbyn dy raid. Ac yn meddwl bys ni'n cael rhyw grefft dipyn bach yn wahanol i'r cyffredin o'n ni. Mae'n amlwg bod yna wya, chymod, o fatha gwahanol o wya yma, felly beth ydyn nhw? Oes, mae yna wya ieir a gwydda, chwiad a'r gini hen. Yma a wya estrys hefyd. A mae yna wahanol bethau wedi eich symbolu chi, chymod, i wneud gwahanol ddelweddau lle? Oes. Cymwch nhw ddau neu dri ohonyn nhw rwan a sôn am beth nhw? Wel, dyna chi, hwnna'n fan yna Cymru yna fo. Hwn? Dyna fo, ia. Wedi wneud o'r thema Cymru a defnyddio lliwi ar faner. A pob peth sy'n gyffiethiedig a Chymru wedi roed i fewn yna fo. Wedyn, dyma chi un arall yn y fan yma, a droria bach yn hwnna. Fysa chi medru cadw modrwy neu grislysa neu gadwyn wrach. Wedyn, dyna chi enghraifft ar y llaw yma, lle nad oes ddim rhaid i chi brynu stands pwrpasol. Honna llaw beth i ddal sebon ydy, ond mae hi mi heno yn dal wy. Mae'n amlwg i mi bod gennych chi feddwl o hwn, lle mae'n waith arbennig iawn. Wel, hwn ydy'n ffefru ni. Cynllunio hwn i ddathlu 400 lwyddiant cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg gan yr Esgob William Morgan. Ac mae yna 4 drws iddo fo, un i bob canrif. Ac ar bob drws mae'r stampiau arbennig oedd yn cael eu cynhyrchu adeg hynny. Ac yna'r ysgrythyr mewn lladin ar y cefn. Wedyn, dwi wedi rhoi Beibl tu mewn, canwyll yn cynrychioli goleuni, y blian fach na'r pin sgwennu, y gylomen, yr ysbryd glân, a'r dyddiad 1588-1988 arno fo. Mae'n digedig. Mae'n amlwg i mi mae un o wya Dyffryn Aur di hwn. Ia. Wy estrys ydi hwn. Mae hwn, wrth gwrs, ydi pink letach na'r wya gwydda, a reit galed. Ac mae angen lli fechan i dorri hwn. Mae'n hawdd iawn i falu bos na bydd rwy'n yn cymryd pwyll. Mae nhw'n hawdd i'w torri felly? Ond dyn, hawdd iawn. Mae eisiau dipyn o fynedd i fynd i torri nhw wrth gwrs. Wel, nid yn unig mynydd, mae gennych chi ddawn ar lunio, mae hynny'n amlwg hefyd. Wel, dwi'n meddwl bod yr arddangosfa yma'n ardderchog. Diolch yn fawr iawn i chi, Ann. Diolch. Diolch yn fawr i chi. Ac nawr, dyma chi rai aelodau o glwb ffermwyr ifanc arall o'r ardal, sef clwb Ysbytifan. A wyddwch chi, roedd pobl Ysbytifan yn cael cryn draffarth i gael morwynion i weini ar y ffermydd. Dwi'n ni'n spam chwaith, a'r holl ferched delna sydd tu Ysbyty. Beth bynnag, y clwb ffermwyr ifanc gath y syniad. A dyma nhw i chi yn cyflwyno y forwyn newydd. Dad, mae'r ddynas yma'n blincin i'w sans. Mae di cuddiad yn rho'n super ted i'r le. O hwnnw ges i dolyg 2 flynedd yn ôl. O'n i mond i dyna fynd i'r bath yma gynnawes di ddwyno. Dyna ddigon. Dwi wedi cael llon bol ar hon yma. Dwi am roi sac i'r housekeeper yma. Be? Hon, ia, dad? Ager, bwt i dde. O'r twpsing, cerid ôl i tan bod fi mewn ffôn. Iawn, dad. Oi, a dad sy'n gair o hi. Mae hi'r ddreig, dad. Miss Stewart, di'r enw. Gadwch lonydd o ddynas. Da ni di penderfynu, mae rhaid chi fynd. Da chi cael y sac. Sac? Ia, y sac. A'r bwt, dad. Byddwch chi'n difaru am hyn, gowch chi weld. Ta. Iawn. Hewai, dad. Hawlach o'n i'n meddwl i ni. Damio. Nath i anghofio deud lle roed yr hon si, dad. O, ti'n meddwl, Willy, dwi'n bwys. Dad. Ia, Willy? Be da ni'n mynd i wneud heb housekeeper rwan?
O, fe rhaid I ti llai fyny felly, bydd? A goch chi llestri ma felly? O, fe drai yn llai na goch chi llestri. O, fe rhaid ti ddechrau rwle, bydd? O, fe drai yn dwi roed i wneud. Pa brau fi goch llestri? Hei, gwranda? Gwranda? A be? Gwrach ddim rhaid ti. Pam? Gwranda'r hyn. For sale, housekeeper, 1 careful owner, 200 hours from new, full service history, any trial welcome. O, am ddynes yn fed, dad. Robot ydy'r ffwl. Mi ffonio nhw, dymo? Ew, ia, ffoniwch o, dad. Hello, hello. I am phoning on behalf of the robot. Is it a good runner? Gofynwch os e pick-up H, dad. Has it got a pick-up pedawirion? Can I have a free trial? Oh, thank you. Thank you very much now. Goodbye. Goodbye. O, beth so, dad? O, maen nhw'n gyrru lawr heddiw. Hefo nhw data post ar rhywbeth. Do. O, ai, dad. Iawn, iawn. Daw, mae yma, dad. Dyw, rei da. O, ti'n dweud mewn? Ai, roba. A hoi on, Mili. Daw, sut dwe? O, dwi'n fawr gwybod. Oedd e'n instruction book i fi. Da ni weld. Ti da fo yma, Willie Jones. Be ni gael gweld? Dyma os, bia. Check oil levels. Lubricate moving parts. And plug into mains. Si isio grisiaeth ys, dad? Wel, dwi ddim yn gwybod. Dychan, de? Hei, beth ti'n dweud? A chwilio am nipples yna. Y mochyn! Check ei hoel i a plygau mewn. Rhyw amal, Ewili, nawn ni drio. Rhywbeth reit simple i'ch efo. Drewch al i llai y llawr ma. Golwg y diawch ma. Ti'n da mop yw ti a ffordd yn ôl, Wili? Oce. Floor. Floor cleaning. Floor cleaning. Dyma os, bia. Press button 4. Argian! Button 4! Button 4! Button 4! O'r twpsyn! Newid o wir ddiw. Ti'n dweud at o bwr man y beth? I ddiolchu llestri? Dish. Dish washing. Dyma os, bia. Press button 6. Button 6? Yeah. 6. Daw, mae'n dechrau, dad. Argol, ni dal i fi. Da ni di grecio fo. Ei dda. Yr ôl ni'n ffordd o sgardian. Daw, mae'n slo, dad. Mae'n cwyno. Ai, no jump, please, dad. Be? Extra power, dyna turbo. O, twpsyn, gwirion beth ti'n gwneud? Ti'n mynd ar diolch o'r mocio, no? O, be, twp... Hei! Destri, gwirion, Wili! Wili, dal dda, Wili! O, Wili! Wili! O, nefwy! Ilaw! Destri, gwirion, Wili! Dal fi! Dal fi! Yn rhôn, si! Hoi o! Yn rhôn, si, dad. Wili! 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 Hoi o! Hoi o! Yn lle! Yn y men! Blinkin' ach! Dy fai di dy hyn I gyd, Willie Jones! O, ma'na un peth da i ddod allan o hyn I gyd, da. Be? Ddim rhaid diolch I ddestri yna. O, mwnci, gwirion! Dyma chi wedi gweld rhai o bobl ifanc arbennig y Dyffryn. Mae Dyffryn hwn llawn o gymeriadau. Dyma chi ddau ohonyn nhw fan hyn. Dei, wrth yn ochr I fan hyn, Dei, da ni'n nabod o fel Dei Bryniog, sydd o deulu, nodedig iawn wedi treulio I oes yn y Dyffryn, wel hyd yn hyn beth yna. Ac yn cofio dyddiau blentyndod. Chydig iawn o atgofion sgyn I o ddyddiau ysgol. O'n i'n dyhau am gweld Dono I weithio hefo bugeiliad mynydd i'r eithog hw. A mi ges yn dymuniad
Dwi wedi gweithio yng Nghorlanna Defaid, Bryniog Ucha, Clytia Teg, Merddin a Phant Ffoti, Gorlan Newydd, Parc Gwningod a Hafod Newy, ac wedi mwynhau fy hun yno. Ac wedi cymysgu hefo bugeiliad nobl iawn. Beidio bod nhw'n, wel, y bugeiliad nobl ar wlad yma dwi'n siŵr braidd. Pam mae'r dwi'n dweud hynny, lle? Wel, oedden nhw'n llawn straeon ac yn fedrus hefo Defaid. Ac mae rhywun wedi ymgynefuno hefo hanesion mynydd hiraethol trwy fod yn eu cwmpeini nhw. Ac oedd hynny siŵr o fod yn cyfoethogi mywyd i. O, diolch yn fawr iawn. Mae, fel o'n i'n dweud, Dei Davies yn dod o deulu arbennig iawn ac yn un o'r cymeriadau bellach mae o'n sôn amdanyn nhw. Mae Gwyn Griffiths yn fan hyn hefyd yn gymeriad glwys i amdano fo'n diweddar wedi bod yn rhoi adloniant pyr i gwrs yn Hanabwlch. Dwi'n ni'n ham be oeddech chi'n sôn no? Wel, sôn am gymeriadau Penmachno ni. Ffrindiau'n had yn y chwaral, Jack Davies. Dyddyn bach gyda fo buwch ar y ddwy ddafad. Roedd gyda fo gi mot. Ac os fydd o'na gi pot yn Penmachno rioed, oedd mot oedd o lle. A'n had yn gofyn o'n chwaral rhyw dro. Be ges ti ginio ddoi, Jack? Gwningan mo. Do, ffrita ta seithi. Na, mot mo. Do, bydd yn had. Mot yn ddigon cyflym i ddal gwningan. Wdi mo. Mae'n gwydio na fo. Mot! Mot! Dos i'n ôl gwningan am mi. A paid a dwad ar hyn fawr. Os am ond dau yna ni. Cymeriad yma. Saesnas oedd yng nghariad cyntaf i chi. Hogan o Lerpw, Soffni. Oedd hi'n dena, dwi. Ac oedd hi'n dal. Argiaw. Da i adra wan i ddangos i'n had am am. A'n had yn edrych yn ei fynyg i lawr. Be ti feddwl o honni, Griff, medda mam? Hogan handi. Ia, medda'n had. Handi iawn i lai landas. Wel, mae'n afnwg fysa ni medru treulio amser yng nghwmni yr ddau yma. Fel o'n i'n dweud, mae yna gymeriadau diddorol iawn yn y Dyffryn Cw. Mi nes i sôn hefyd am deulu bryniog, teulu talentog dros ben. A da ni'n mynd i glwad un arall ohonyn nhw rwan, sef y brawd mawr. Fyddwn ni'n ei gofio fo estalwm yn ysteddfodau fel TJD, Tom Davies, yn mynd i ganu i gyfeiliant Annette Bryn Harry. Ac mae o'n mynd i ganu Cymru fy ngwlad. Amri
Diolch yn fawr iawn i Tom Davies a chyfeiliant arbennig Annette. Mae yna fwy nag un yn mynd i gyfeilio i'r criw nesaf yma. Gefallai fod yn arwyddocaol bod ni'n gorffan yn cyfraniad heno hefo criw o ddysgwyr, ond maen nhw'n aelodau brwd, rhai ohonyn nhw o'r gymdeithas Pont yn y Dyffryn Conwy. Criw arbennig ydyn nhw sy'n dawnsio dawns neu ffurf o ddawns arbennig. Dawnswyr y Fedwen Fai. Dawnswyr Morris ydyn nhw o ardal Conwy.